My country people dem, I salute all wuna. Country people dem, for this we tori I go carry wuna mo enter for that side for Bamenda, for quarter wey dem dey call am say Mukwebe. Country people dem, the kind of tori wey dey comot for that side na the kind of one wey e dey make am we dey ask am say, wetin dey really happen for inside country? Country people dem, tori wey enter we ear na say some we country people dem for the Mukwebe quarter so, dem be discover die body for some woman, for some business woman wey yi name na Honorine, for backyard for yi house. Na for dey so wey dem see yi die body. Dem be see the woman yi die body so with yi pikin, wey the pikin na just 11 months, small pikin. The pikin lie for corner yi mami. Country people dem, tori na say the way wey the die body be dey, e be dey show say the woman be don die, e stay settle around 3 day dem before dem see the body. That mean say tumu dem, dem be already flop on top the woman yi die body so. The tumu dem be flop sotey dem start dey enter the pikin yi napkin, aside wey the pikin e be lie for yi mami corner. The tori so na really tori wey pass power. Country people dem be sef dey ask am how wey the pikin use am for survive sotey 3 day dem wey e no chop, e no drink water. And e be lie so na only corner yi mami die body. Dey ask am say how the pikin take for survive that day dem so. Tori na say quarter people dem, dem be like see the Honorine so na for Monday, for the number 13 day for May. And just for come na after, come meet up na yi die body for the number 16 day for May, for yi house. Na mean say the woman be die so, e stay sotey 3 day dem before dem see yi die body. Na sef some we country person wey be dey for that side, e be wan go carry water, aside wey e be dey pass for corner the Honorine house so, e don hear am aside wey small pikin dey so so cry na for cry. E be too talk say some strong smell so be knack yi for yi nose for that side for Honorine house. As e go so, say e wan go check am why the pikin dey cry, e go meet up na die body for the woman so for ground with yi pikin for corner. Dem be take the pikin so, dey go with am quick quick for hospital for go lookot see. And e fine as how we country people dem too, dem be put hand for see am as how wey dem fit support for lookot the pikin. Country people dem, we never sabi thing wey be exactly cause the woman die so, we never sabi am. But the tori na say, time wey dem be go so, dey go see the woman die body, the woman be wear na only T-shirt. We no sabi whether the woman be dey so, dem attack yi na attack am, or e be fall na fall. We no sabi wetin kill yi. But time wey dem be see yi die body, e show say the woman, e be get some wound for on top yi head. We no sabi thing wey cause am. Whether na thief people dem, whether na who, we no sabi thing wey cause am. Or whether the woman fall na fall, we no sabi am. With the way wey country dey now so, plenty thing dem fit dey wey dey fit don happen for cause person die. But we go left that one so for investigate people dem their hand. We country people dem, dem be take the woman die body so, dem go put am for ground immediately, seka say tumbu be don already dey chop am. And e for sef worse pass if dem no for do am so. Na the kind of frightening thing that so wey comot for inside ground zero for Bamenda. Na the kind of thing dem that so wey dey happen for inside country. Thing dem over strong, all side dey hot na hot. E dey make am people dem dey first fear for go check their neighbor. Na so e dey pass for inside country, my people dem. And na me Wakaman Kimbi, I dey talk so na for home front for Undon Dead Pidgin News.